Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban pagi tu hari 3, 10 hari bulan 1 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Istana Negara nadai kaul enggau sebarang perkara politik. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah mega minta Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim enggau Perintah Madani neruska tanggung pengawak ngurus ke menua tu. Datuk Seri Anwar madah kenya sebagi hari perkara ti derandau maya bertemu ngau yang di Pertuan Agong ungkup awam pra-kabinet ba Istana Negara. Sebedau tu bisik pemesai penyakal te madah ke pemayuh akuan bersumpah SD cukup dikena nukar perintah besai. Kelimpah harinya bisik mega berita ti madah ke yang di Pertuan Agong ngemendar ke 118 ikut kaban parlimen bloknya bertemu ngau baginda Mai SD Sedempu. Nadai charge tambah ungkup mensia mayu hari company harus penyambung dikena ngulih ke servis 5G. Perkaranya dipansut ke Menteri Komunikasi Fahmi Fazil. Ini telah dipersetujui dan dimaklumkan kepada saya oleh semua CEO syarikat telco. Pengguna mempunyai pelbagai pilihan penawaran pelan dan perkhidmatan tambahan berdasarkan kesesuaian penggunaan individu. Bagaimanapun, pengguna perlu memastikan peranti yang diguna menyokong rangkaian 5G. Lalu perkara ti berkawal ngau status Digital National Berhad DNB serta servis 5G dalam menua tu dekat dipadah ke pegila. Nakak 7 hari bulan 11 tu tadi, bungkur servis 5G manggai 73%. Upis Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mit Ngau Pengelantang Raban Bangsa Sarawak KPWK udah bergempung ngau Upis Pemansang Bintulu BDA nyediaka perengka guna ungkup raban orang ti berguna ke bantu. Menteri Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke kerjasamanya dikena niri ke Palan Pengenduah ungkup orang ti berkedayau TTG di Bintulu. TTG-nya diatuk benung digagak lalu tumu agi tembuk hari timpuh ti ditetapkan serta disediakan ngau perengka guna ti patut. Berbak ngonya Datuk Seri Fatimah madah ke raban sidak dekat bersawap ngau BDA ngagak palan bantu rama komuniti dikena mutar ke penanggul rama di Bintulu. Ia berjaku menyinyak pengudah ti nemuai ngagai BDA di Bintulu. Kedua-dua agensinya megak dekat bergempung numbuh ke Galeri Craft Bintulu dikena nyual produk craft ti digagak mensia mayu hari menua tumpu. Berguna lama bak Library Office Pemansang Bintulu dekat dikena ngagak galerinya ilak. Galerinya megak dekat nyadi palan mandang ke craft serta nyadi palan latih ngau demonstrasi ngagak craft ngagai bala temuai. Pengawak ti ngagak Kompleks Immigration, Custom, Kuarantin ngau Pengelikun ICQS Serikin ti berega 50 juta ringgit dipelabak berengkah bak tahun 2025. Sapit Menteri Pengangkut Sungai Ngau Tasik Sarawak Dato' Henry Harry Jinep madah ke pengawaknya patut dipejalai ke ngau manah ngambil ke bangunannya ilak sama ngau pos lintas batas negara PLBN bak Kalimantan Barat, Indonesia. Penemuai ngagai PLBN udah muka runding berkawal ngau ngagak ICQS Rikin. Tajak pihak bak PLBN Jagoi Babang bedau ngena pasport laban ti nganti ICQS Rikin tembuk. Sistem ti moden yang kawam kerban meresa perengka pengangkut ngau meresa operasi ti diperatika komprehensif. Perkaranya dekat nyadi ke lalau dikena ngelanggur fasiliti ICQS ti manah gi ngambil ke sebaka ngau ICQS Babang. Ia berjaku menyinyak lebuh ti nemuai ngagai PLBN Jagoi Babang bak garis antara menua Malaysia Indonesia kena hari satu tu tadi. Berbangunnya ia ke megak Kaban Kaunsil Negeri Tasik Biru madah ke proses berarti ke tukuh serta operasi bangunan di pelabak berguna ke timpuh kurang lebih setahun. Pengawak tingagak palannya nantu lama, tang proses ngadu ke kontrak berguna ke timpuh tik panjai laban tik ngawal sekedar agensi ke bukai. Ia megak madah ke Upis Kerja Raya JKR udah madu ke sekedar konsultan dikena ngagak tukuh bangunan sebedau ti dibantai ke bawam ti dekat datai. Sandar komitu se bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya. Di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalai. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है Leburkan permusuhan. Projek ngaga jalai Pasi Tanjung Manis deka tembuk dalam bulan 9 taun tu. Sapit Menteri Langgur Pemansang Kandang Nengeri, Tanah enggau Rampa Menua Sarawak, Datuk Len Talif Salleh madah ke enti udah tembu ila, utiliti nya deka mai pemansang ngagai semua kandang menua Batang Rajang sereta ngangkatka tikas sosioekonomi rakyat. Iya madahka projek nya ditanggung Perintah Sarawak sereta begunaka agih belanja 321 juta ringgit nyerangkum jalai ti panjai 17 kilometer enggau jematan meraka Sungai Batang Rajang ti panjai 1.2 kilometer. Perintah Sarawak keras deka mai pemansang ngagai menua pesisir. Iya bejaku munyi nya lebuh ti datai ngemataka pemansang projek nya. Berebak enggau nya, Datuk Len ke mega Kaban Kaunsil Negeri Kuala Rejang ngarapka semua projek ba sitak ti dipegaya mujur dipejalaika ungkup pengelantang rakyat. Dulu agi ari nya, Datuk Len Talif madahka projek pengerandang nanam padi enggau nyiur ba Sungai Bapa Rajang ulih nambahka stok pemakai sereta penatai pemisi mensia mayuh. Projek nanam padi nya nerima sambut ke chukup manah ari mensia mayuh kelebih agi orang bumai. Iya mega bisi ngemataka projek nya ti dipejalaika sektor luar enggau orang ti bempu tanah ba Kampung Rajang. Datuk Len mega sempat ngetu ba Taman Selera, Pasar Tani Kampung Rajang ti dibuka kenyau hari 4 ari bulan 1 tu tadi. Gerai baru ti berega sejuta ringgit nya sebagi ari projek transformasi menua pesisir RTP Kuala Rajang endur mensia mayuh bedagang. Skim Gaji Pengereja Pengawa Opis Perintah, SSPA, deka diatur enggau jampat. Nya jaku ke dipansutka Direktor Jeneral Pengereja Pengawa Perintah KPPA ti ti baru dipadu, Datuk Seri Wan Ahmad Dahlan Abdul Aziz. Iya madahka pekara nya deka dikenatika Opis Pengereja Pengawa Perintah, JPA, ti dikarapka semua bala orang ke gawa enggau opis perintah. Kelimpah ari nya, tanggung pengawa pengereja pengawa opis perintah nyukung tunga kuing perintah enggau ngemeranka pemanah integriti mega patut dikenatika. Kita sekarang ini sedang menyiapkan satu sistem saraan baru iaitu sistem saraan perkhidmatan awam. Itu yang akan menjadi fokus utama saya di sini dan itu juga pesanan daripada Yang Berbahagia Tan Sri KSN untuk kita mempercepatkan lagi proses sistem saraan perkhidmatan awam. Saya juga akan melihat dari segi pendigitalan untuk perkhidmatan awam, di mana ini merupakan satu perkara yang baru yang perlu diterokai oleh penjawat-penjawat awam. Iya bejaku munyi nya lebuh ti dirandau pengarang berita pengudah sesi clock in ba bangunan Opis Perintah Putrajaya. Met Malaysia ngeluarka jaku tangkan kuning ujan ti enda ngetu tikas bejaga-jaga ti dipelabaka nyadi berengkah hari 5 tu ila nyentuk ke hari siti. Direktor Opis Meteorologi Sarawak, Khairul Najib Ibrahim madahka gaya hari ti baka nya deka nyadi adap ke selatan Sarawak iya nya di Kuching, Serian, Semarahan, Sri Aman, Betong enggau Serikai. Namun begitu, ia tidak bermakna bahawa pada 12 hari hujan, 12 hari bulan itu hujan akan tamat. Kita akan terus memantau, kemungkinan ada lagi hujan yang akan datang selepas 12 hari bulan. Iya ti dirandau RTM ba opis iya di Kuching kemari madahka gaya hari ti sebaka mega deka nyadi adap ke utara Sarawak dalam ujung bulan tu ila nyentuk ke pun bulan 2. Berebak enggau nya, iya nangkan mensia mayuh ngambi ngulihka penerang ti pemadu baru bekaul enggau gaya hari ngambika enda nanggul pengawa ke deka diatur sereta ngurangka empas ari ujan ti enda ngetu. Siku nembiak OKU ti beumur 12 taun retung ba penusah ngus 6 buah kedai 2 ringkat ba Batu 7, Kota Sentosa lemai kemari. Sapit Direktor Operasi Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia Sarawak, Henry Ardiman Shah madah ke nembiak ti retung nya bernama Jindra Hugh Tse Tau. Dirandau pengarang berita ba penusah nya ke nyadi, Henry madah ke bangkai nembiak mit nya ditemu ba bilik besai rumah ketiga ari enam buah rumah ke angus urung pukul 5:26 minit lemai. Mangsa malangnya meninggal dunia dalam keadaan rentung, tetapi masih lagi cukup sifatnya lah. Cuma kanak-kanak ni apabila umur 12 tahun ni dia akan rentung dan akan mengecil lah. Henry madah ke sida nerima kangau bekaul enggau penusah nya urung pukul 3:30 minit lemai sereta nganjung jentera enggau raban bomba ari tiga buah balai bomba iya nya Balai Bomba Batu Lintang, Tabuan Jaya enggau Kota Semerahan. Bangkai nembiak ti rentung nya udah diserah ngagai polis ngambika diperesa enggau silik. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.